Itsho ihlekazi Velaphi itsho mnomzana. Uyaqonda phofu ukuba uhamba ngeopposite direction kwi-one way. Yo ilight ingakhanyile. Oh hayi manje iqonda ngalinyane kwewaya. Sicela uxolo lo ndawo mhlekazi. Ndikunikeze iticket ezimbili kwiveki ephelileyo. Mna hayi ingathiwa phazama ibingenzimi lowo. Ndiqinisekile Velaphi. Ibinguwe. Oh, ke nyanisile ayabindimi kokani. Oh ndilibela kakhulu lonto yazi mfase ndayilibala. Phofu kawutho kunjani abantwana bayaphila ekhaya. Ndithi umfazi ke mina ke nawe impilo yakhe njani? Siyaphila enkosi. Selubamba. So thole amathikiti amaninzi. Nali ticket lakho mhlekazi. 80 rand. Imini emnandi mhlekazi. Hamba kahle. Ewe mhlekazi. Hey brother, what we gonna do? Oh kwakuhle oko. Hey, yaye ndiqinisekile ba umnumzana Hlubi uza kukunceda kule film ufuna ukuyenza. Ndiqinisekile ukheweva ngobradaki. Umdlali weqonga wodumo. Umuntu oziqhelileyo i-TV cameras. Nokuba mhlawumbi ke ubufuna ukwenza umfanekiso bhanya ngempilo ye-messengerla enakunceda olukhulu kakhulu kuwe. Enkosi mhlekazi ndiyakuva kwaye ndiyabulela kodwa oyena muntu benifuna udlana indlebe ngubhosi. Nage ndingumaki, i-artistic director. Ndenza i-creative work, i-studio endisebenzela kuso ungasithanda. Kwaye ndiqinisekile ningasithanda Mikey kodwa sawubuye sifikelele kuwo. Thini molweni be. Molweni bahlekazi. Bahlekazi nguGerald lo. Uphuma kuziko losasazo. Bathi benza i-documentary ngamaziko abhengezayo kwaye ke bebengathanda ukuba nodliwano ndlebe nomnye wenu. You, i-TV? I-TV? Hayi. Akho ngxaki apho. Enkosi Nombi, Nkosi kakhulu. Yazi mna abantu okwethu ninganinge ndinibale kulonto leyo kuba ndiske ndigodola ndibengumkhenkce phambi kwecameras. Uthi ke mnumzana Hlubi uyawulunga. Ibalulekile noko ivanda ukuxelela kwaye kufuneka siyibonisile ngokuhlwanje. Ngokuhlwanje? Ngokuhlwanje. Hayi noko, hayi akho ngxaki apho. Ngoku enyawulunga ngo2:30. 2:30. Kwayilixesha elichanekileyo lomhlekazi kwaye ngoba sawufumana ithuba elaneleyo sihlamahlongwane phezulu ngentsimbi yesithandathu siyibonise. Masibona ngelo xesha ke mhlekazi. Hayi kulungile. Nisale kakuhle. Yemoshakele. Ngoku uyasibona isizathu soba ndisoloko ndinxiba kakuhle. Awungeke uyinokise imini efana nalena. Uthetha bafundini igxekekile impahla endinxibile? Hayi noko. Le mpahla igqokogqokwana. Oh. Kuthena sikane sixhonxosholo. Sawuphuma kumabona kude. Senze ntoni? Hayi swa, ngithanda gqitha izinto. Ayinini abazaphuma kumabona kude umnumzana Hlubi. Yintoni? Emsebenzini wenu nonke hambani? Joyce. Ucimba le suit iyawukulunga okanye ndithenge enye entsha? Oh hayi mhlekazi, ndiqinisekile iyawulunga inhle. Oh hayi ke xa usitsho. Ezinto ndizibona abavela ngabe ziyilenze le ndicinga baziyo. Mhlawumbi Shini
nyani ngamatikiti etraffic mhlayo velaphi mane okuspeeda mabini okumisa kungekho emthethweni mhlawumbi velaphi jonga ukwenza ntoni ngala matikiti hayi ndizake ndiziphethuba wena ndizawalungisa bratata hey velaphi eli linanyanga zine ubudala hayi ju sokolidala kangaka hey amaxesha ayabaleka velaphi uza kubanjwa hayi ndizawahlawula wena bratata ndizawahlala noba kuphela kwenyanga zincede wenje njalo ewe Dora sithandwa i-TV Yani? udlwano dlebe bazawuba neekhamera zabo nezibane zabo apha Izibane nekhamera. Yu, uzawuduma Hlubi. kuthiwa bethethwa ngam ke kwiindawo eziphezulu nezibalulekileyo yiyo le nto ke baye bandifuna bandifumana Oh Hlubi wam. Kuchi. Molo Joyce. Molo Mrs Hlubi. Ukhona umthethizeli? Ukhona ma'am kodwa usesemnxebeni. Oh hayi ungakhathazeki Joyce. Ndifuna nje imalanye yokuthenga nje izinto endlini. Akazokuba mde ma'am. awu yonke le nto yenza imincili masidibanele ilunch ngo-1 sikhe sincokole ngezinto endinokuzibalula phaya ecoffee shop kwaJojo ekoneni yeVictor neSock Street ufike ngexesha andisakungxamele ndingxamele wena Dora mnumzana uDorazana Bazana. enkosi mnumzana kulungile mhlekazi Ibingubani lo mthethizeli? shishini ngusomashishini kufuneka ndidibene nale nkosana ngelantshi Oh ndiyabona. Khawundinike ke imali ndiyothenga intwana. yho ngaphandle kwamathandabuzo sithanda Enkosi. yihlubi yimfonini uza kuzifaka enkathazweni kwakhona ungaxhali wena yonke into isendleleni yabona ke namhlanje unedinga ngentsimbi ke 2:30 uze uncede ungafiki ngentsimbi yesihlanu apha oh ungabi navalo wena ndizawubuya kwangethuba hlala usitsho njalo emoshakele khawuzama ulungisa le mpahla noko awukhangeleki kakuhle khetha ukuthini afoni ngathi le mpahla ilungile kulungile ke sawubonana uthoba umxhelo omoshakele ndizawubuya kwangethuba Joyce Mhlekazi. uqinisekile into yoba ilungile le suti Oh mhlekazi, ndiqinisekile. Inhle. mamela ke Joyce mhlambe ngakhe ubonisane nomnumzana uRoberts ngalaa mpahla enxibileyo hey yayiva le nto nithethayo akho nto nayo le mpahla endinxibileyo Joyce ngaba kukho into egxekileyo ngale mpahla endinxibileyo molweni bahlekazi ingaba nifuna eliphi ishishini ishukushukuma print oh hayi ndimi umphathi weshukushukuma ndinganinceda ungumnumzane JT Hlubi ewe ndinguye unesithuthuthu singu-MSL 3314 ewe sisemessenjala yam umnumzana Velaphi Mjongeni ngoba kwenzeke ntoni kodwa ke sibhalwe ngawo eso sithuthu sifuna ukwaninzi ekhodi asavele umsebenzi wethu ke kukukuvalela hayi kaloku ayindim into wenze ityala ematyala masike sithetheni ngale nto masisithetheni nje kancinci ngayo yonke le nto uya kuyithetha ekhodi yilaa nto
Joyce ngibani ngokuxesha 2:30 mhlekazi. yazi aba bantu base-TV bangafika nanini na ke ngonje ndiza kuthini kubo kanti ukuba kezanga ngexesha umnumzana Hlubi Mhlekazi ungakhathazeki noko ubradaki onolwazi oluphangaleleyo phambi kwe-TV cameras ukhona. sawubona bradaki kodwa ke masibe sithandazela into yokuba le ndoda uHlubi isendleleni ezapha Seyafikile? hayi bakafiki Oh, kanti nomnumzana uHlubi akakafiki uyephi ke ngulo? nathi asisazi ebeyedingeni le lunch. hayi Mike man edingeni loshishino Ewe Mhlekazi. Ngahamba ngoku. Bande. Molo. Yanhle lesisutu yakho. Oh. Ngiyayithanda lento yakho. Enkosi. Ndithethi ngesihlangu zona. Ndizithanda nyama. Yanhle lonto. Waye. Ndiyazifuna. Uyasifuna? Ewe. Phela yintoni ndifake kuyo? Hayi boss, ingawumnumzana Hlubi selungile. Oh, sicela liqolo tokholo ndawo mhlekazi. Akakabuyi kwidinga lakhe le-lunch. Business lunch. That's right. Hayi masithembeke ukuba uzawukhawuleza abuye ngoba indaba yokucutshwa kwexesha nawucela nina niyazibhetele. Naku ubradaki Mhlekazi. Mhlekazi kungena kulinda nje imizuzwana embalwa. Ibe mbalwa nje. Mhlekazi. Mnumzana Roberts, kunganjani xa ungathathi indawo? oh hayi sisi andinabuchula lo ngezinto ezinjalo mina kwaye ke bekukade kuyintsini apha kuhlekiswa ngempahla zam nini noHlubi kube ningake nimlinde nje umzuzwana Kodwa ke Mhlekazi game bradaki nawe ipambe njalo Hayi asinako ukulinda ngaphezulu kokho. Kungcono siyodlana indlebe naba waduduza advertising. hayi noko andinakude nihambe ukungathi akekho omnye umuntu onokuninceda. Kanti ubradaki umdlali weqonga wodumo ekho nje. Kulungile ke masijike yonke lento seyivele kwicala eMessenger. Kulungile ke Thabo asithatha indawo yakho. Thatha indawo yakho so umapha. Bradaki ma. So ma. Okay, everybody stand by. Khawusithoke Mhlekazi onamsebenzi wenzayo njenge-advertising agency yintoni? Obalulekileyo inje wena lento i-messenger la zingabantu abantu mandithi izithunywa izithunywa
ukubaluleka kwe-advertising agency kuxhomekeke kwii-messengers ikwazizwe eziqinisekisa ukuba impahla ezikwamaxabiso aphezulu zihanjiswa ngokukhuselekileyo. Nditsho ke mna ke into ezinjengee-posters, ii-pamphlets, ii-cutouts, etc etc etc. Zii-messengers ke eziba ngumzekelo wento iyo ikhampani. Umphathi kwekhampani ke uyazi uba uxhomekeke kwii-messengers zakhe ngenkxaso. Ngoko ke kufuneka eziphethe ngobunono ngoba ke Velaphi yintoni undenze yona undenze ntoni? Ndibhatale 650 rand ngamatyala akho, ndabhatala 300 rand ngokudela inkundla, ndaze ndahlala 3 hours e-charge office. Traffic fines. Oh, utshoyezwa. Hello. Ndingumnumzana Hlobi, umphathi walapha. Kathi ibisuti yakho angekhe sikwazi ukusebenza mhlekazi yawuxola. Sawusebenzisa ezinye messenger ezi. Velaphi kaMjongeni, ndisho ngoku njena wena Ngithithise sisimanga santoni esesinxibileyo. Endisinxibeleyo. Oh, uchaza impahla. Hayi wena ifashion entsha eze nonkosikazi Zinqe. Hayi ke noko le andiqomba izakuthengwa. Utheni kungekho kwaJojo nje? Bedikulindele emini. Uve ngabantu bayidinga lampeli phaya? Ndikubile ngela xesha uthetha emnxebeni. Benifuna ukunika i-surprise kodwa ke khange ufike. Oh hayi bendivalelwe. Bendibambekile. Ubuphaya kwaJojo emini nje? Ewe. Oh, kodwa khange unibona ndithi? Hayi ngithithizela bungekho. Hayi wena umuntu bendinedinga naye, ujibike nje ngokumzuzu. Kodwa hey, bekuzaba manje babundibhaqile phaya. Ubaba undifumene phaya. Hayi ke, senexhala lokuba mhlambe ikho into ekwehleleyo. Hayi ayakho into indehleleyo. Hayi inhle lonto. Kulungile. Hayi ke, nisaleni kahle. Bye-bye Mrs. Hlobi. Velaphi? Xa sesiyijika-jika le meko, kwekho undisindise kwena inkulu inkathazo. Nanini na Jackson. Uxolo, ingaba apha kunukhona nokundixela uba udlwana ndlebe liyaqhubeka? Ndiphe nje umzuzu bemnye. Moshi. Ndicela torhwana undiboleke le mpahla. Impahla yam inhle kakhulu Moshi. hayi xa ucinga into yokuba ke ikufanele ukuvela komabona kude kulungile. Emva kweminyaka senza lo msebenzi unamahla ndinyuka ndizama into yokuba kubekho impumelelo. Ndifumanise into yokuba ngenene kunzima ukuphatha ishishini lobhengezo, kodwa ke ekugqibeleni kuba khona imbuyekezo. Enkosi mnumzana. Baphulaphule kaloku ngumnumzana uHlobi lowo, umphathi weshukushukuma advertising and printing. Ewe kaloku masibambe ngazibini kuye. Oh, kodwa ke bantu bakwethu ibinhle impahla yami nene. Usebenzile mnumzana Hlobi. With all due respect, Mhlekazi, kumnoko ubujongeka ngathi ububuncancazela. Ndaze ndakuva Zwindi. Kini ubhetele umnumzana Hlobi uthethile. Wena mntu ubaqhele omabona kude. Uye wemane matha. Hayi wena you see the actor preparation the script. Impromptu speeches ezenziwa ngabantu abafana novelaphi aba is not exactly my cup of tea. Hayi wena Velaphi uthethe kamandigqitha nyani njakuncoma. Hayi wena Nompi ndayinkosi kakhulu. Hayi ndikhathazwa nje into yoba bengakhange bayisasaze. Molweni.
ndifunisa ngomnini BMW iDOM 103T le imepha ezantsi. imoto yakho leyo mnumzana awudingi uphinda ngibambe awusozifaki awudingi Ubaleka ntoni ke ngoku? Ngoba bendizokumazisa ukuba imoto yakhe iwine amatikiti amabini kumnyhadala wamapolisa. Qala ke inkathazo madoda. Mhlambi thina gqibele sane yakho. phela phi. Hayi sigqibele madoda. Hey, siphumile mathitha. Hey, nami ngokwami. Mina safuna ukubuyisa imali yami le etyiweyo. Ngithena madoda ngilibona ixesha bangwafaswana ekuseni thina siyabhangela kaloku ngale ntsasa sithi very man. Yona nyani ngayithethayo ke leyo. Hey,